Hello 1 2 3 as promised that is the thing we're gonna talk about today นั่นคือสิ่งที่เราจะพูดกันวันนี้แต่ว่าตอนนี้ต้องหลบไปก่อน but for now I'll have to go somewhere else because this is on the what is it it's near to the road and it's not very safe and of course I am speaking in a loud noise however you're watching พูดอังกฤษแปลไทยบ้าง for today's episode okay that is the thing and I will insert that video yes as you can see and that is my new word actually I just learned this word from about 1 or 2 weeks ago อันนี้คือคำที่เพิ่งจะเรียนรู้เหมือนกันอ๋อไอเนี่ยไอที่หลุมบ่อที่อยู่บนถนนนะมันเรียกว่าอะไร and now I know it's called a pothole pothole one word yeah P-O-T-H-O-L-E pothole and of course there is a story that I would love to share that with you well the whole of my life I've never been I have never had this kind of experience maybe you can guess there was one day คือมีเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับ pothole ตรงเนี้ยอย่างไรตรงนี้เลยจุดนี้เลยเป๊ะเลยThere was one day I just walked past this way I wanted to go to the night market over here and then I just had to walk past that way and it was a rainy day of course and there were a lot of cars passing by I think now you can guess พอเดาได้ไหมเดี๋ยวมาแปลอีกทีนึงตอนสรุปเรื่องแล้วกันเนาะAnd then you know what? Yes, that thing happened to me and I was right at that spot and then there was one car drove in a very fast and of course that car drove on that pothole with full of rainwater in that pothole. What happened to me? Well, all over my face, my body, I got wet เปียกไปหมดทั้งตัวและนี่เป็นสิ่งที่แบบเหมือนในหนังเลยอะแบบว่าหน้าเปียกแล้วเป็นน้ำฝนบนถนนโคลนสกปรกอะไรอย่างเงี้ย What was that? All the water splashed over my face, over my body and then that was the way I wanted to walk to the night market so I could not do anything I just went to the market and then I bought some food and then just got back to my room and then I had to take a shower again and that day I took a shower before I went out ก่อนหน้าที่จะออกมาก็คือว่าอาบน้ำมาแล้วอาบน้ำใหม่ๆเลยเดินมาปั๊บมีรถเร็วๆวิ่งผ่านในหลุมบ่อตรงนั้นที่มีน้ำเต็มไปหมดเลยแล้วไง splashed น้ำกระจายพุ่งเต็มหน้าเหมือนในหนังเลยที่แบบว่าไม่เคยแบบถ้ามันโดนตัวโดนเกงนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่อันนี้คือแบบ the whole of my body was wet ทั้งตัวเปียกไปหมดเลย yeah and that was a short story with it is memorable มันเป็นอะไรที่น่าจดจำมากๆเลย but of course in a bad way I hate it so since then whenever I need to walk past that spot I'll have to see if the car is coming or not ทุกครั้งที่ผ่านจุดนั้นอีกอะโดยเฉพาะยิ่งวันที่ฝนตกนะก็คือถ้าเกิดว่ามีรถที่กำลังจะเดินผ่านมาจะวิ่งผ่านมาอะไรเงี้ยก็จะรอไม่ให้มันถึงจุดนั้นเพราะกลัวจะเปียกอีก yeah that's all okay I hope you get something today and enjoy and learn something yeah my new word is my pothole and I hope if you did not know this word before okay we learn together we go and grow together yeah till next time bye take care